Хас биирдии саха далбар хотуна сахалыы хаһыаччыктаах буолуоҕун баҕарар. Онтон ол туһугар билиҥҥи кэмҥэ олус элбэх хаҥа истииллэр үөдүйдүлэр. Холобура, буоха истиил. Үтүө күнүнэн эһиги сатаха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ мин аттыбар Татьяна Ильинична Жиркова турар. Кини бүгүн биһиэхэ бэйэтин айар үлэтин көрдөрүөҕэ, оҥоһуктарын көрдөрүөҕэ уонна Балантинтан буоха истииллээх хэлиэччиги хайдах курдук түргэнник оҥоруохха сөбүн эмиэ көрдөрүөҕэ, кэпсиэҕэ. Татьяна Ильинична, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэ, бастатан туран, бэйэҕин баһаста билиһиннэр көрөөччүлэрбитигэр. Мин аатым Жиркова Татьяна Ильинична диэммин. Төрдүм Горнай, Бэрдьигэстээх. Горнайга биллэр Герасимов Илья Михайлович Кыракыыһынабын. Ол аҕам биллэр туохха Горнайга Бэрдьиэстээххэ аҕыйах сыл туох туохтаабыттара. Кини аатынан уулусса уулуссаны ааттаабыттара. Вот онтон бэйэм кырабыттан тигэр эбиппин. Баһанаатахха диэн. Баһанаатахпына десакка сылдьаммын туох биирдэ куклаҕа хаамай бастакы үлэм куклаҕа сарафан тикпитим. Барыта баһанаатахпына саба халбырыаҕай сылдьар. Онно эбээлээх этим, хараҕа суох эбээм. Аҕалара миэхэ көрүөм эрэ диэн баран илиитигэр тутан ол мин үлэбин тутан көрбүтэ. Илиитин минин көрдөҕө дьэ. Аха, илиитинэн тутан көрбүтэ уонна дьэ маладьыас тигииһиккин диэбитэ. Ол кини алҕааһына миэхэ иис-куус туохха кынаттаабыт курдук буолбута да. Оннуттан билигин бу үлэҕин көрүөхпүт буллаҕа дьэ. Билигин дьэ Татьяна Ильинична бэйэтин илиитинэн хайдахтаах курдук кэрэ оҥоһуктары таһаарарын. Сөп. Онтон ол аата үйэн тухары тигэр эбиккин. Аха, үйэм тухары тикпитим, студентныы да сылдьан тикпитим. 11 сылы быһа үөрэммит эбиппин быһанаатахпына. Я педучилищеҕа сылдьыбыт үөрэммитим, онтон пединститутка учутал учитель начальных классов диэҥҥэ үөрэммитим. Уонна туохха ол кэнниттэн эмиэ пединститутка дефектологическайга на логопеда үөрэммитим. Мин кыра сырыттахпына дьоннорум нуучча кылааһыгар биэрбиттэрэ, ол иһин нууччалыы ордук хаҥарабын. Кэргэн тахсыбыппар туох хотунум миэхэ массыына бэлэхтээбитэ, омук массыынатын Капри 15 диэн, ол массыынам билигин да баар диэбэр. Дьэ ол массыынаны ылан баран Швейный массыына буолла дии? Швейный массыына, онно олох дефицит этэ. Ону ыламмын дьэ туох бөһүөлэккэ барыларыгар дьоннорго тикпитинэн барбытым. Бэйэн? Аха. Бурда журнала барыта баар этэ миэхэ хас да дьааһык дьэ. Аха. Онон Ата хааңҥар баар буллаҕа диэн. Бу журналы көрөҥҥүн оттон киһи киһи барыта оннук тикпэт буллаҕа дии. Онтон журналы көрөн туохтуур этим. Үөрэнэн, үөрэммитин. Ол онтон ол үлэм түмүгүнэн буолар дефиле. Подругам онно туох художник Бурнашова Ольга Ивановна специально дефиле оҥорбута. Онно бөһүөлэк дьонноро кырдьаҕастар, эдэрдэр бары кэлэннэр подиумунан хааммыттара мин тикпит таҥастарбытына. Онно хону да тигэр эбиппин, туох сыбайба да таҥаһын тигэр эбиппин, комбинезоннары, бүрүүкэлэри, көстүүмнэри дьэ бары подиумунан сылдьыбыттар аҕай, хаампыттар аҕай. Уонна били сыбайбаны сыбайба таҥаһын тутар били туохтар причастие дииллэр дии кыра оҕолор эмиэ оннук платьялаах олору игин наһаа тигэр этим онну барыта оннук шествие буолбута под конец Ис сүрэххиттэн буолбутум. Бэйэм баҕарыҥҥын эрэ. Онтон куоракка кэлбитим. Куоракка сэттэ сылы быһа саха булка вышивкаһытынан үлэлээбитим. Массыынанан оҕуруоннан быысыпкалыыр этибит. Онно көрөммүн ол оҕуруо тугун көрөммүн наһаа үһүлүйэн барбытым оҕуруоҕа. Вот. Онтон эҥин араас ательеларга үлэлээбитим аҕай. Барыта туох өһөбүлүүр туохпар барбытым. Учуталтан учуталлаан бүппүккүн. Аха, уже онно ол ательеларга тикпиттим. Онно биир наһаа известный стилистка үлэлээбиппиттэн киэн туттабын диэххэ. Вот. Онтон дьэ бэйэм тигэн аҕай барбытым уонна туох эҥин араас заказтары уонна коллективтарга, үҥкүүһүттэргэ эҥин ынырык өлбөҕү тикпитим. Ол тигэ сылдьаммын арай өйдөөбүтүм туох полный комплект туох да сахалыы миэхэ суох эбит диэн наһаа дьахтара буолабын саха дьахтара буолабын уонна комплегым суох комплегым суох диэммин бу народ маастара Майко Васильевна Ноговицынаҕа кэлэммин аха үөрэнэ сылдьабын кини үөрэҕэ икки сыллаах бастакы сылга бу дьэ үлэбин көрдөрүөхпүн баҕарабын Биһи туох хаппардары аан бастаан элбэх баа хаппардары тикпиппит бу бааллар. Аха, харысхаллар игин. Бу бастакы үлэм буоллаҕа дии бу Хаамай бастакы үлэм бу сылдьар. Тута бу маннык олус кэрэ быһыылаах туохтар араас ньымалар дии уонна бу Майкова Сирна кэпсээбитэ. Онно эн оҕуруонан үлэлиир буолаҥҥын оттон биллэр. Оло хайдах курдук аккуратная, хайдах курдук. Өҥүн бу манна чоҕуна талбытын да бу эн наборун хайдах буолуохтааҕа? Уруккаттан сылдьаммын бу от күөҕү сөбүлүүр эбиппин хэп ону кытта серебро сочетание. Вот. Наһаа чөдүк көстөр. Главное бу манна туох гороскобунан туох күндү таастар. Күндү таастары хайаабытым. Нефрит, жадеит, малахит. Эн бэйэм таастарында? Аха, бэйэм таастарым. Олох анал таастар буолбуттар. Бу нефриттаах. Наһаа үчүгэй дии бу. Хайдах курдук оло уран оҥоһугуй диэхпин баҕарабын. Өр оҥоһулуннаҕа дии буолуо Да, дьаха өр оҥорбуппут. Онтон бу уостаах үтүлүк оҥорбуппут. Уостаах диэн бу эбит сөп. Ону дьэ үөрэттим саха тугун Бу маннык Сахалыы төрүт биһиги туохпут. Маннык да кэтэргэ наһаа удобнайдык оҥороллор эбит. Бу. Ди тоҥноххуна маннык кэтэҕин даҕаны ди. Вот. Бу бу түүтүн эттэххэ туох түүтэй? Бобра. Онтон буоллаҕына бэргэһэ оҥорбуппут. Бу бэргэһэм туох түүтэ Бобра. Бобра. Аха, иһэ буоллаҕына бу туох? Тииҥ. Тииҥ. Бу наһаа үчүгэй Бу иһэ эмиэ вышивали. Тииҥэ буллаана сып-сылаас буоллаҕа дии Аха, сып-сылаас. Сып-сымнаҕас. Аха, сып-сымнаҕас. Уонна былыргы дьахталлар хаамай туох дьахталлар, баай дьахталлар буобуранан тиктэр эбиттэр. Биһи булана били соболь дии санаабыт батта. Оннукан буоллаҕына туох олох да буобураны туохтууллар эбит. Манна хаха сиригэр буобура суох эбит. Онно купецтар игин бараннар дьэ ыраах иттэн аҕалаллар. Ыраах иттэн аһаа дьэ туохтаан аҕалаллар эбит буобура. Мин эмиэ хаҥа иһиттим. Наһаа интэриэһинэй эбит. Ол иһин буобура наһаа элбэх ну буобуралаах ити көстүүмнэр бааллар эбит былыргыга. Будан сыала онон кыдьы былыргылыы оччоҕуна төрүт туохпут үлэбит э туохпут диэххэ наада буллаа дии бу. Вот. Ону буобура тириитэ туох эбит? Халыҥ баҕайы эбит. Сып-сылаас. Аха, сып-сылаас уонна халыҥ. Онтон бу тугунан эмиэ оҥорбуппут. Киис. Аха, кииһинэн. Аха. Онтон киис даҕаны тириинэн үлэлээбиппит. Онтон оннук үлэлиибит. Оны бу үтүлүк оҥорбутум. Бэйэм туох племянница баар. Бу буоллаҕына туохтаах тымныы киирбэтин диэн тардан биһиэххэ. Тардан биһиэххэ иһин. Оны маннык иһэ туох бархат игин Баата үс түүнэн оҥорон көрдүм дии. Холоро бу ото бу билигин көрдөхпүтүнэ киис, буобура уонна бу тииҥ. Уратылаахтар эбит туох холобура Ураты бөҕөтө. Бу туох холобур туох соболь киэнэ буоллаҕына туох сымнаҕас аха сымнаҕас уонна туохтаах тиктэххинэ шова гин көстүөн синигин эбит сеп наһаа нежнай наһаа туох вот түүлээх эбит хатыыр киһи сатыыр хатыыр киһи онтон буобура туох попроще простой соҕус үлэлииргэ табыгастаах үлэлииргэ табыгастаах уонна тириитэ кытаанах тириитэ кытаанах уонна ыарахан баҕайы уопсайынан ыйааһына ыарахан баҕайы бу оҕуруону иҥ кытта дьэ иккис сылга биһи туох. буктаах хон тигэ сылдьабыт. Дьэ ол буктаах хоммун эмиэ иһин барыта бу маннык Тииҥ. тииҥ оҥороору гынабын диэххэ. Бу бэргэһэйин курдук. Аха, бэргэһэйин курдук. Уонна оттон эмиэ таһыгар түүлээх игин. Ону ол былыргаттан туох эбит хонноро, буктаах хонноро уонтан таха киилэ эбит. Сеп. Аха. Ол иһин ону ону бу хайдах хранник гына сылдьыбыттар эбитий хэп ону буоллаҕына мандарууска бара сылдьаммыт хэп кини дойдутугар бара сылдьыбыппыт олох ирэ-хоро чэйдээн кэпсэтэн алгыс ыламмыт кэлбиппит онно буоллаҕына ол били кини дойдутугар баар дьиэлэргэ сылдьыбыппыт игин хэп онно ол дьиэлэргэ барыларыгар сундууктар бааллар эбит арай. Ол иһин бу оказывается бу хоннору игин ол сундуукка игин уураллар эбит. Ол иһин онну харайаллар эбит сеп, потому что наһаа ыарахан ди. Нэһиилэ кэтерден баран туохха сыарҕаҕа быраҕа иһэллэр эбит. Далбар хотуттар Далбар хотуттар кэтэллэр эбит аха. Ол иһин диэбэр кэлээт сразу үчүгэй ба мастеры буламмын сундуук оҥоттордум специально. Аха, размера Чахчы саха далбар хотуна буолбут эбит. Я бэлэмнээтим аҕай. Ону билигин аны содержимое надо туда положить. Кыралаан урут туолан эрэр буллаа дии. Ага, туолан эрэр. Онтон туох эдьиийим урукку туох сыҥаах хабыы туохтан сабыылаах эбит сеп. Онтон аха ылам киэбин ылбытым. Киэбин ыламмын бу туох түөһүнньүк оҥордум. Бу бэйэн толкуйдаатыҥ? Бу кини киэбинэн аха аха и киниэхэ бэйэтигэр эмиэ тикпитим уонна бу бэйэбэр эмиэ тиктим. Наһаа сыҥааҕын сабан биһэрдэ. Бу маннык наһаа үчүгдүк сыҥааҕын киирэн хаалар эбит. Бу уонна буоллаҕына туох да үрбэт тымныым була була Ааха. Сып-сылаас буоллаҕа дии. Сып-сылаас. Иһэ ити тугуй? Иһэ бу флиһинэн билиҥҥи билиҥҥи туох таҥас диэххэ. Ото былыр атын таҥас буоллаҕа дии. Уонна бу кытыытын түүлээтим. Эмиэ буолбура түүтэ. Аха. Уонна бу туох сүһүнньүк оҥордум. Бу бэргэһэ бэргэһэ буоллаҕына улахан буоллаа дии маннык бараалар хэп. Ол иһин дьоннор тымныыттан игин били хайаан сүһүнньүк оҥороллор эбит былыргы. Урук туох хаттык таҥастар билигин даҕаны алдьархай актуальнайдар наадалар. Ону бу кэтэн көрдөрөбүт. Тэрэ. Саха кыыһын курдук кэтэн көрүөххэ. Бу маннык сүүһүнньүк, сүүһүн да кулгааҕын да томмот. Ханна баҕар төбөҕө бассар буолла дии, бу кэннэ баайыллан хаалар эбит. Холобур, полный, ой, наһаа үчүгэй. Полный экипировка көрүөххэ эрэ. Арай микрофоммутун сабымыахха. Аха, чубу маннык. Уонна сэтебетигэр наһаа үчүгэй Уонна итирдүөр бэргэһэ кэтэбит. Дьэрэ. Дьэрэ. Хаһан даҕаны манныгы кэтэн көрбөтөҕүм. Вот. Дьэрэ көрүнэрэ диэххэ. Дьэ маннык буолар эбит. Бу маннык буолар кини. Оо, сүрдээх олото. Наһаа үчүгэй бу маннык холобура кыһын эйигин туох даҕаны көхсүгүттэн даҕаны мииттэн даҕаны үрбэт буоллаҕа дии. Саха народа наһаа да хатабыллаах эбит Бу маннык көрүн эрэ бу биһиги сахабыт кэрэтин диэн. Наһаа үчүгэй олох. Көрүөхтэн кэрэ. Наһаа үчүгэй. Тикпитим. Дьэ маннык хахаларга бу маннык барытын наһаа продуманнай диэххэ дии нууччалыы эттэххэ хас биирдии деталя барыта хаттык туохтара аны сылыйаралларалар туога барта олох наһаа үчүгэй хэп илиилэригэр иҥ кэтэллэр иҥэбит үлэһит дьоннор эҥин араас тугу хаттыгы хэп Вот. Аны эн бэйэн билигин хатабылгын эмиэ үллэстэҕин дии Аха. Онтон туохха илигэ илиигэ дьоҕурдаахпын көрөн Майко Васильевна туох көҥүлүнэн туох оҥоро дьабын билигин курс туох халадаай уонна хаһыаччык тигэргэ. Вот ону бу туох учениктарым үлэлэрэ бу хаамый туох Кыраһыабай. Барыта ким Марианна Федорова Марианна диэн киэнэ. Бу хас биирдии туох оҕуруолардаах Барыта оҕуруо. Бу буоллаҕына олох туохтан оҥоһуллубут. Куруһубаттан. Маннык рядами. Хас да куруһуба бар быһалаах өссө өйдөөн көрдөххө. Аха. Эҥин араастык туфтан бу иһэ даже бу барта илиинэн тигиилээх. Вот. Онтон халадаайа бу эмиэ. Халадаайа эмиэ. Көрүҥ эрэ бу илиитигэр. Аха. Барачын туфта. Оны суумкалаах. Суумкалаах. Бу бу материаллартан комплект. Аха, барта биир. Аны бу туохха үөрэххэ үөрэнэ сылдьаммыт сэп специально таҥас көрдүү Монголияҕа бара сырыттыбыт. Онтон бу Монголияттан ылбыт таҥас. Аха. Аха. Ди. Вот бу эҥин араас быһыылардаах баар. Эҥин араас таҥастаан, аха, дьүөрэлээн баар. Бу эмиэ Эмиэ хайдах баҕаралларынан хайыыллар да бу маннык бу маннык быһыылаах баҕарабын, маннык быһыылаах Аннук аха. Олох ким хайдах баҕарарынан бу эмиэ бэйэтигэр сөп пачы баҕай платье диэн. Аха. Онтон уонна бу тугу көрдөрөр гынабын бүгүн буоха диэн дии. Буоха бу жилет тикпиппит. Бу көстүүмү. Аха, көстүүм буклеттан, буклет таҥас. Ол наһаа үчүгэй һымнаҕас баҕайы эбит, эккэ үчүгэй баатык сытар. Уонна наһаа рыхлай эбит сэп, ол иһин бэйэтэ особенностаах игин аха. Ону булаана биһи тугунан киэргэттибит бу кожаннан, кожаны кытта дьүөрэлээтибит. Бу кожа буоллаҕына эмиэ тигиллэрэ туох биир туохтаах клейды клейды тигэҕин. Аха, просто ылан олох кожа хайаабата. Бэйэтэ лапката игин специальный бар, уонна инньэтэ эмиэ специальный. Мээнэ буолбатах эбит. Аха, мээннэх буотах. Маны эмиэ клейдаан баран бу кутуйах хаамыытынан бу киэргэппиппит. Дьэ. Кэннитигэр буоллаҕына узордаах уонна бу оҕуруолаах. Маны мандар уус туоҕунан да? Аха, барта кини тугунан вот. Бу булаҕына темата туох ким дойдута Лена очуостара диэн. Сөп, Хаҥалас. Аха, Хаҥалас. Вот. Дьэ билигин биһиги маны хайдах оҥоруохха сөбүн көрөбүт. Аха, бүгүн мин эһиэхэ туох көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ити бу же выкройканы һэ, бу выкройканы мин хартыынаттан, фотографиялартан дэлби көрөммүн бэйэм оҥорбутум. Һэп, бу выкройка буоллаҕына барыларыгар бассар. Кыра да киһиэхэ, улахан да киһиэхэ. Һэп, ону бүгүн тигэн көрүөм, уонна сразу эн кэтэн көрөөр. Сөп. Түргэнник оҥоһуллар диэтиҥ дии. Аха, оҥоһуллара түргэн. Маны булана туох иистэнэр иистэммэт киһи бары оҥоруохтарын син. Ким баҕар оҥоруох син. Аха, оннооҕор бары бары оҥоруохтарын син. Ол иһин чэ тугу этиэхпин баар бу палантин Кимиэхэ баҕар палантин баар буоллаайбат да, ону саҥа туох эрэ баҕараҕын эҥин дибат да, вот онно вот жилет оҥоруоххун син ол палантинтан. Выкройкам хөп түбэһэр эбит дии. Аха, выкройкам хөп түбэһэр барта. Вот. Билигин оҥорон көрдөрүөм. Бу тугунан туттабыт? Мыыланнан былыргы. Аха. Хэ, бу тугунан мин бу крайдарын барытын хаалларабын. Хэ, бу эмиэ хаалар барыта. Аха, только плечевой уонна пройманы эрэ оҥорон. Билигин. Маны буллаҕына Тэннэн биэрэбит да? Тэннэн биэрэбит. Бу припустаах бэйэтэ. Чэ, онно маннык. Улахан таҥаһы ылымыахха да эбит дии. Отон холобура бэйэҥ хайдах баҕараргынан бу выкройканан оҥоруоххун сөп буолар. Ханнык баҕар материал ылаҥҥын. Ханнык баҕар материалы хайыҥҥы организаттан да оҥоруохха иһин. Аха, сайын кэтэргэ. Аха, сайын кэтэргэ. Кыһыҥҥы даҕаны бу маны холобур хон да таһыгар кэтиэххэ иһин, курка иһин таһыгар туох чөй көстөр моднайдык. Хаттык курдук. Вот. Бу маннык холобура буоха истииллээх били аллараа да уһун иин буолааччылар төрүт салгыы араас буолааччы. Бу маннык быһыы эмиэ Ол иһин бу манна ити инньэ халбырыы сылдьыаҕа. Бу маннык хаалар диэн. Ааха интикэтэ хаалар. Онно билигин дьэ түргэн бэйэлээхтик тигэн көрдөрүөм дьоннорго. Бүттэ. Ылан кэбиһэбит. Иннигэр маны ылабыт. Баара буоҕа. Уну инни кырыйабыт. Маны мин ууран биһим. Кэбис. Харсы хоқ кырыйан биһэбит да? Сөп. Кырыйан бүттүбүт. Аны билигин тохтуубут. Оверлоктуубут. Манна кэлэбит. Түргэн бэйлээхтик оверлоктуох суохха. Аны тугун оверлоктуубутуй ханналарын да? Ити кырыйбыт сирбит. Аа, били кытыыларын. Кытыыларын. Кытыыта кыдьы маннык буолар. Бу хайыан иһин. Сарыптыан иһин. Кытыытын оверлоктаан биһэбит. Истэнниннэр оттон бэккэ диэн билэллэрэ буолуо. Манна гынан баран, холобура киһи барыта оверлогу марай хоох буллаҕына, туохтуохха сөп буолуо дуу? Ото илиигинэн Илиигинэн маннык бүрүйүөххэ наада да? Өссө мара хаалла. Тигэр олох волшебство курдук киһини наһаа тардар. Умсугутар баҕайы дииллэр, диэн этэллэр. Уонна атыннык киһи танныан иһин баҕарар дибэт да. Уонна ким баҕар тигиэн син. Ол иһин биһиэхэ кэлиин. Бүттэ. Бүттэ. Аны ханнатын хайыыр эрэ хаалла. Холбуур. Онно биһиги атын массыыҥкаҕа барабыт дии. Бу маннык икки массыыҥкалаах иистэннэннэр ааһан иһэн оҥороллор. Биир да массыыҥкалаах киһи. Хайыан син. Тэрэ бу биһи холобура Маарын көрбүккүт бу баар. Бу көхсө бу көхсө бу сылдьар. Маннык маны Көхсүн диэки дуога тигэн биһибит. Олох аҕыйах мүнүүтэ диэххэ буолуо. Онно уже дьэ. Киһи маны ханна баҕар кэтиэнсин. Оверлоктаан бараммыт холбоотубут эрэ икки сиигини. Ага. Главное выкройка. Били саптар халбырыр диэн. Дьэ уонна бу кисэттибит. Биир өттө бэлэм. Бүтэһигин диэки түмүктээн биэрэҕин дии. Аха, закрепкалыыбыт. Сөп. Антон чэ, кэтэн көрөбүн да. Аха. Бу дьигинэ маны туохтаан баран маннык в край тигиэххэ иһин. Бу биһиги билигин түргэн үлүгэрдик хайаатахпыт дии. Дьэкэтэн көрүөххэ. Дьэ онно маннык. Вот. Дьэ түргэн үлүгэрдик. Көрүн эрэ. Хайдах курдук жилет таҕыста. Аха, кэннинэн эргии. Маннык эттэххэ барытын хачылык көстөр. Бу жилеты хон дөрдүгэр кэтиэххин иһин, бүрүкэнни да кытта, юбканы да кытта, тугу баҕар кытта. Маннык халыбырдааҕа кыдьык киэргэтэр курдук эбит. Наһаа үчүгэй. Аха. Сеп. Бу манна туох да лишний Оннук. Бытта бэйэтинэн биир өҥнөх гыныахха сөп, хаста өҥнөх гыныахха сөп. Бэйэҕиттэн тутулуктаах. Дьэ, наһаа үчүгэй буолуо. Туһанын. Татьяна Ильинична наһаа үчүгэй бу сүбэни биэрдэ, көрдөрдө. Улахан махтал. Эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Бу бүгүн биһиэхэ кэпсээбиккэр, манна үчүгэй көрдөрбүккэр махтанабыт. Уонна мин биири этиэхпин баҕарабын. Эн ханна да олор, хайа да тылынан хаҥар, һин биир өбүгэн өбүгэҕэр бэйэн культураҕар кэлэр эбиккин. Оннук эбит, кырдьык. Дьонон бу биһиги өбүгэбит культуратын кырдьык убаастыаххайын, эҥээриэххэйин хайдахтаах курдук кэрэний дии биһиги культурабыт. Онон саха сатаабата суох биэриини көтүппэккэ көрүн, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ дылы.